Indhiya dó Pakistánor dormiyanor mazé zibá niki niukiliyar larái óibar sombabona asé, ibár babote añára aziya onorar loi kessú diskas goijjum. Toi añára bídiyor mazé bicí lamba hotá nohoiyúm. Toi onora zodi Indhiya mazé Musolman ar Hindu ar Pakistánor mazé bekkún Musolman, yíanollá bóli onoráttu zodi hóbor yían fúinto mone hoódde óile bídiyor cúruttu lóti ahéri foijjonto táiban, ar zodi cenelor mazé notun óiye de óile uggúa sabskraib gorí diban. Cólo añára cúru gorí. Indhiya de Pakistánor dormiyanor mazé zodi larái ódde óite óile hon deccán larái mazé zitibó ar hon deccán larái mazé hothíbo, aijja añára híinoré saiyúm de. Foóila cúruttún añára saiyúm de Indhiya de Pakistánor dormiyanor mazé larái kiyólla ódde, ahéri wakiya yían ki? Ahér Indhiya dó Pakistánor dormiyanor mazé larái yíanollá bóli óddiya, Indhiyar uggúa bodhar sóñi goré de BSF fors, ibáye rasta nosiniyóre Indhiya dó Pakistánor dormiyanor mazé ziyán niki ziro point asé, yíanottu rasta nosini Pakistánot góilloi, ar Pakistánor bodhar sóñi goré de fors ókkole ibáre geraftar gorí félaiye. Indhiyar BSF fors ibáre eri dibollá bóli hoiyóre Indhiyattu becá becí rikuwes goilleyó, kintu eri nodótte kiyólla bóli hoilé, ze Pakistánor becá becí pablik ókkol Indhiyar geraftaror mazé asé. Tóile añára yíanor babote diskas gorí, Indhiya de Pakistánor dormiyanor mazé zodi larái ódde óite óile Indhiyar babote hon dec gín tíaibó ar Pakistánor torfóttu hon dec gín tíaibó, híinor babote añára diskas gorí. Indhiya hoóde yían ekkán ó dec, ze deccán niki sairó dhákottún ducmon, ar Indhiya hoóde yían ducmon ókkolor mazé. Indhiyar sairó kúllu dec asé de, ér bútore óilde Bhutan, Pakistán, Bangladec, Myanmar, Caina, Nepal. E deccínor bútottu hon deccún Pakistánolla tíaibó ar hon deccún Indhiyalla bóli tíaibó, aijja iínoré sai. Pakistánor torfóttu tíaibó de deccín honnín, ar Indhiyar torfóttu tíaibó de deccín honnín, añára híin kiyólla tíaibó de híinor babote añára diskas gorí. Tóile Pakistánor sáñte tíaibó de ér bútottu foóila cúruttún dec óiye de Caina. Caina loi Pakistán loiyóre becá becí códori ar becá becí dustigiri ókkol asé. Yíanollá bóli Pakistánor fúañti Caina tíaibó, ar Pakistán loiyóre Indhiya loi larái óile Cainaye Indhiyar uldha. Caina hoóde yían Indhiya loi opozit, kiyólla bóli hoilé Indhiya hoóde yían ar Israel, endilla endilla Amerika, hokkán dec ekku fúañti asé de, zurbaindá asé de, héçe bútore Amerika loi, Caina loi becá becí opozit de yíanollá bóli Caina hoóde yían hár hálotor mazé Pakistán loiyóre fúañti táibo. Dui lombóror mazé Bangladec. Foóila cúruttún Hasina bi hoóde ibá zeéttu niki president accíl, hétunor mazé Indhiya loiyóre Bangladec loiyóre bicí dustógiri accíl. Tarfore zaiyóre Dhokthor Yunus president ónor fore Bangladecór bútore dó aiyóre Indhiyaye girá dibolla sail. Yíanolla bóli Bangladec loiyóre Indhiya loiyóre ehón opozit. Tin lombóror mazé Borma. Borma hoóde yían Indhiyar loiyóre hándorezi táileyó nizor decór bútoror mamala nize sóli nofaredde yíanolla honó decór babote Borma hoóde yían nomatibó. Sair lombóror mazé óiye de Afganistán. Afganistán hoóde yían ekkán Musolman dec óileyó Afganistán loiyóre, Pakistán loiyóre becá becí larái ókkol sole, ar hé larái ínor mazé Indhiyaye becá becí modot ókkol de. Yíanolla Afganistán ekkán Musolman dec óiyoreyó e larái ibár mazé Afganistáne Indhiyar sáñt dibó. Fañs lombóror mazé Nepal. Nepal hoóde yían Indhiya loiyóre hándorodi táileyó cóñço dec ar hátiyar hom de yíanolla bóli honó decólla nomatibó. Só lombóror mazé óilde Bhutan. Bhutan hoóde yían Indhiya loi becá becí opozit, ar Bhutan hoóde dec yían honó decór zamilar mazé nomate. Yárfore zaiyóre Pakistánor ehón niki zibá raza asé, ibáye Indhiyare juwab diyé de, zedún Pakistánor mazé mizail ar niukiliyar asé, iín Pakistánor mazé cúndor saibolla raikkí de no, iín Indhiyare maribólla raikkí de, én hoiyóre Pakistánor ehónor razaye Indhiyare sáf gorí juwab diyé. Cúruttu lóti ahéri foijjonto táikko de yíanolla bóli becá beci cúkuriya. Next video mazé añára abar dola óiyum onorár loiyóre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.